Kalau masih sakit. Makanya kalau masih sakit, diem-diem di rumah, istirahat yang tenang. Gua kagak betah. Gua mau ngopi di sini. Di rumah aja. Tahu? Eh ya, Lis, gua ada urusan sedikit. Hehe. Bikin kopi. Bentar, yang penting gini, gua mau ada omongan sedikit. Eh, apaan ini? Gak mau, Lis. Sebentaran ini aki-aki apaan sih? Mau dibawa kemana sih, Lis? Sebentar doang ngomong, lu ngomong dong. Jangan. Lu kan comblangnya si Okim. Gak mau, Lis, taruh diperkosa lu. Ya, lu ngomong. Iya, Pak, sebentar. Ya. Ya, lu. Gocap. Ah, lah cepetan dong. Utang aja, utang aja. Utang berapa lu mau? Yang apa? Duit begini mah kagak pakai utang. Ah, lu goblok amat sih. Lu kapan Ya, tapi gua bakal jalan-jalan sama si Elis. Gua sengaja nyelipin di sini. Ya, si Elisnya aja belum tentu mau diayak sama lu segala itu yang duitin. Sini, sini. Ya, tapi ini gua nyelipin juga bakal nanti kalau gua beli bensin, Ji. Ah, lah, lu bensin mah urusan gampang. Lah kalau perempuan mahalan lagi bensinnya. Berapa duit ini? 25. Ya ampun, lu sih kagak punya otak dah. Gocap. Ini supaya licin. Ah, udah, nggak apa-apa. Gua tombokin ntar Jigo. Lu punya utang sama gua Jigo ya. Oke? Oke. Udah banyak banget utang gua nih. Ya, itu nanti kita tagih di akhirat. Oke? Oke, sohib. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iya deh. Salah, jawab dong. Oh, Waalaikumsalam. Ah, begitu. Lu besok nggak usah ketemu gua lagi, Ji ya. Tekor duit gua terus. Belum tentu si Lis mau sama gue. Ngerayu duit terus. Bang, abang tahu nggak kenapa kita disuruh pulang ke Medan? Tahu lah. Pulang kan tidak mau aku dekat Asia dan nggak mau juga kau dekat sama si Rahmat. Alasan lain abang nggak tahu? Memangnya ada alasan lain? Mana panas lagi ah. Gini nih nasib kalau jadi pembantu dan majikan pindah aja, hidup gue jadi lentang lantung, kagak ada kerjaan. Masa mesti jadi banci kaleng lagi sih gue nongkrong di pinggir jalan. Kalau ada yang nawar, kalau kantip yang nangkep urusannya berabe. Hah, yang gue cari kerjaan yang lain aja deh. Preng, lihat Rahmat nggak? Rahmat. Tuh dia. Oh ya udah, makasih ya. Iya. Rahmat! Ada apaan? Nih, lu dapat surat dari Mener. Surat? Iya. Semalam tuh sopirnya nganterin surat ini ke rumah gue. Ya udah, makasih ya. Udah gitu doang. Tapi inget ya, tuh surat kudu lo baca. Iya, Yaudah, makasih ya. sana. Yuk. Mat, selamat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya ampun, tuh suara radio apa kenceng bener. Endar, Dar, Endar. Budeknya keterlaluan. Ah, si Asia nih. Pasti Asia. Baunya ketahuan. Pasti. Ini pasti Asia nih. Pakai bercanda nimpuk pakai sendal lagi. Heh, gue Sarmi, emaknya Asia. Asal tebak aja lu kalau ngomong. Oh, Sarmi. Udah tahu, Pok, saya bercanda. Dari baunya saya tahu. Kalau Asia kan bau melati. Kalau Pak Sarmi, bau kompor. Nih, Pok. Kurang ajar amat sih lu. Ih, songong lu. Selamat mana? Selamat. Iya, Selamat kan masih di Pulau Kapuk, Pak Sarmi. Pulau Kapuk. Iya. Jauh amat. Kapan dia pulangnya? Nggak tahu ya pulangnya kapan. Kagak, bercanda. Saya bangunin ya, masih tidur. Oh, gitu. Iya deh, bangunin deh. Udah perlu nih. Selamat. Mat. Bangun, Mat. Mat. Mat, bangun, Mat. Iya, yang pijit. Bukan mijit. Iya, Bos. Ada cewek nyariin lu, cakep bener. Hah? Mau pijit? Nggak tahu. Lihat. Mana? Aduh. Mana Mas Idar? Ceweknya sing cantik. Hah? Mana? Aduh, biung, aduh. Ampun, mata lu kemana sih jalan? Ibunya, maaf. Radak seluruh pakuanan lu. Masih ngantuk. Duh. Mat. Kalau lu udah nggak perlu lagi, mata lu kasih gue kenapa, Mat? Wah, sampean malah bercanda. Ini jidat inyong menonong ku ya. Aduh, ibunya permisi. Iya, biar gue yang pakai. Sebelah juga nggak apa-apa. Sebelah kiri kayak sebelah kanan kayak, Mat. Wah, nanti kalau udah dapat bonus lagi. Mat, gue ini mau minta tolong sama lo. Waduh, ibunya, inyong belum gajian, Nek. Gue kesini bukannya mau ngutang, gue tahu lu nggak kerja. Gue sini minta tolong. Mau minta tolong apa sih ya? Mat, lu kan tahu si Asia tuh dikejar-kejar temennya aja tuh, dia demen sama si Asia. Nah, gue minta tolong sama lu. Lu mata-matain dia, lu jadi apa tuh namanya tuh yang di film-film tuh, pion AC. Oh, pion AC? Iya kali begitu. Tapi lu jangan ngadunya ngada-ngada segala macem lu aduin kayak kemarin tuh. Wah, pokoknya beres ibunya. Pokoknya inyong tidak maning-maning bikin laporan palsu lah. Pokoknya inyong mau bikin laporan sing bener lah. Yakin lah sumpah. Pokoknya, tapi honornya berapa ya ibunya? Lo kayak pemain sinetron aja pakai nanya honor segala. Pokoknya beres, makan, minum lu gratis di rumah gue. Wah, kalau minum gratis mah di sini juga gratis ibunya. Tapi pokoknya inyong perlu transportasi kok. Ah, gampang deh tuh, ntar gue kepelin lu. Ya. Oh iya. Pokoknya inyong mau lah. Bener nih, bener Mat. Pokoknya demi dikasih ya, nyawane inyong taruhane. Pokoknya udah pusing gue pokoknya melulu. Pulang dulu ah. Ya? Iya, moga-moga. Bener ya? Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, waalaikumsalam. Aduh. Ini jendela orang pendidikan babar blas ya, nongkrong nang dhuwur ndas. Aduh. Lu nggak pakai lagi mata lu, Mat. Lah, Mas Hendar malah bercanda sih. Aduh, Mas. Ini nyong dapet tugas jadi spion. Suruh mata-matain dikasih ke Pribin ya. Padahal inyong seneng banget kalau dikasih aku. Inyong cantik apa cinta banget, yakin lah sumpah. Aduh. Begitu aja lo udah bingung. Perlu bantuan gue? Ah, Mas Hendar. Lah, memang bisa ngeliat. Aduh. Lo jangan remehin gue. Makanya tadi gue minta mata lo satu. Biar kita jadi spionase bareng-bareng. Lah, Mas Hendar kok malah bercanda terus sih lah. Tapi Mas, ngomong-ngomong, kalau jadi spionase itu maksudnya apa sih? Spionase, lo mesti bawa spion tiap hari. Lu kemana jalan, lu bawa tuh spion. Jadi kalau ada orang mau ngapa-ngapain lu di belakang, lu udah tahu. Oh, jalannya mundur apa maju ya? Jalannya maju, Mat. Ah. Oh, jadi kayak motor ya, spion loro ya? Kurang lebih gitu, Mat. Ya wis, Mas Hendar. Tapi nanti inyong pinjam bajunya yang anyar ya. Terus celana jin, jaket, kacamata. Boleh. Oh ya udah, matur nuwun banget lah. Inyong mau mandi dulu ya. Iya. Monggo. Hai. Bang Oji. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Kopi. Ngopi. Iya dong. Aduh, gimana? Sehat. Ki, kabar gimana? Ya. Mata lu buta. Kaki gua lagi sakit nih. Nggak sengaja, saya kagak tahu kalau masih sakit. Makanya kalau masih sakit, Diem-diem di rumah, istirahat yang tenang. Gua kagak betah. Gua mau ngopi di sini. Tadi ngomong di rumah aja. Tahu? Ya Lis, gua ada urusan sedikit. Bikin kopi. Ntar ah, yang penting gini, gua mau ada omongan sedikit. Apaan ini? Gak mau, Lis. Sebentaran ini aki-aki apaan sih? Mau dibawa kemana sih, Lis? Sebentar doang ngomong, lu ngomong dong. Jangan. Lu kan comblangnya si Okim. Dia mau Lis taruh diperkosa lo. Ya, lu ngomong. Iya, sebentar. Ya, aduh. Sebentar ya, obatin dong anak orang pingsan nih. Iya, anak orang pingsan, tanggung jawab lo. Enggak, ini beneran ya. Saya ada urusan dikit. Heh, nenek. Nggak tahu saya. Obatin dong. Oji. Obatin dia lo, obatin. Oji, Oji, sini nih tanggung jawab lo, habis nyedotin juga. Ya setan lo, malah kabur lo. Lis, lo jangan mati, Lis. Lo pingsan doang kan? Napasnya masih ada nggak ya? Gue nggak berani ah. Gue mau bikin napas buatan ah. Lis, Lis nggak apa-apa, Lis. Aki-aki, lu mau nyium gua ya? Enggak, gua mau bikin napas buatan. Napas buatan, napas lu aja bengek. Lis, gua pulang dulu ya. Dah. Mau kemana? Aki-aki bengek. Hancur dah hidup gua dah. Diapain gua ya tadi ya? Tergiginya tinggalan lagi nih. Ah, enggak tapinya ah. Permisi, maaf ya, tinggal spion. Motornya lagi rusak. Kalau mau pacaran silahkan. Mudah-mudahan Asia tidak ngeliat Inyong. Sia, boleh ikut duduk, Sia? Waduh,